An 1 tá sé socraí ag dearan soracha a bhealach. Tá sé tréis fannacht, fada go leor. Maid bhá thurcha? An bómite. Á, So, gdí mar táte? tá. Éist bommite. Wat is ag mágu fao mo chuid géige? Níl. Is brán noch a gaige. Ach tá ceiste mort. Se? Wel, bháilim díine gan noch te nacht. Dúsa? Den bhirtin. Bhil go maiid cácracht? Tá. Sílim. Mai go leor mar sin. Woo! Cín ban go te cistear am chihe? Darren! sé. Ó, nach deasa sin. Tíar go bhirt. Nach ítach is scéala sin bháinní? Tá sulm go teab a cácracht inis. Nis bháinní. Ceach go réil tín? Ó, táhailech. Ein scéad. Dá scéal. Ach tá dúir scéal ag soracha. Mar sin é? Réaltín? Níl muíon dá laid a go meiste. Í féin is a cecha bhfuil tú a bhhairtín. Cai mé súil anna dhéiriche máidir a son. Díine ar a ba? Se... Ó, pe se an románsú nach mé? Dar dia bei. Bheir agus ben a síle chéile. Breanúiste a súla chéile. Ní bheith caiile béir. Agus sé daran a dhéanana an chócaireacht. sé. Tá se an deas nach bhfuil? Bhálam go bhfuil. An plaice sin Darren ag olahú dinéir don ónseach sin as New Jersey agus Martin sa ghamsa? Is mise atá is siúil amach le Martin. Tá grúig álainart. Tá si rá a fuil láthair. Ó, riníl. Pa bhrálam sa grúig mar sin na bhramsa? Réaltú riú os gobu siar? Ó, níor tíal le fahata. Cote, sí sísan seo agus chesmna did go dé a gceistegum. Gar go leor? Tá sí ínta jazz mar sin? Mes tú. Tá mar réilad? An strap sin as tíor chonel ag cabhrú leis an ónseach sin as New Jersey Martin sa ghamsa a bhela. Is mise atá is siúil amach le Martin. Is mise atá is siúil amach le Martin. Is mise atá is siúil amach le Martin. Bháinín, cóhfuil tú?
Tá tabla go hálainn. Gurmad. Cé tar a bhí a chlár? Ní aithní am a bolú? Amháinín! Amháinín! Tá ar pátí agad.